Lahenduseks oleks õpetada kunstnikele reaalseid oskusi, millega elus hakkama saada. Kuid soovitatavalt võiksid need kuuluda samasse valdkonda, pean silmas vaimsesse. Päeval rongijuhina töötamine ja õhtuti maalimine ei ole just viljakas kombinatsioon. Küll aga päeval programmeerimine ja õhtul loomingule mõtlemine oleks juba parem kooslus. Peamine, et inimene mõtleb peaga, et temas leiavad aset mentaalsed protsessid. Tahaksin kahtluse alla panna ärilise ja loomingulise tegevuse ühitamise. Mõte, teen äri, teenin raha ja kui piisavalt majanduslik tase saavutatud, hakkan kunsti tegema, ei õnnestu. Kui varandus koos, siis on juba muud mured. Kunst sünnib reaalses, kohalikus või rahvusvahelises kunstiprotsessis, kunsti suhtluses, mitte suletud ateljeedes ja laborites. Kunst on suhtepõhine, mitte esemepõhine.